unforgettable. I'll be on my way. As June life fixable, I'll be on my way. As June life fixable, I'll be on my way. Ya, mau mai pele le on sai. O lo fa tali la titi al pele stene male malona fe sosoan. Ia male sunga fo ile fa fe ngai nga me kis e tau nu mai lo va ngai. Ia tatu a matalo ai e kuakta lo e te aile le tasi le tau nu mai. Ia ona o tatu a matale Tato poka la mele ne yaso ele au ngā fo ili tani ngā.
eusu Vole masiro foto Ai tulile si ulaulu Fuimaono Satele Le Fuimaono Manatu leo le a Fasa vali lo le pokalame a wale so ma le fa moi moi. Le fa wa ma tawatu. Ele fa wa tau no ele ma fa lua le. Fa nga malanga fo ya nisha o auna le tua. Na yai lo le manatu. Ma toche bala au ma le fa lo atu. Ele au fa nga renga to tofia le tua o ma fa na poto ma wa le ne afiafi. Se o to suma ilunga o toa la fanga. I loi tū tau matau. O lea wa tā pena masaunia mo o tau. A wale wha moe moe ni yaso. Walaua tū lea ya Bishop Ngalu. Wha moe mole se ya ngai mai lunga o le tātou lau po o toa la fanga lea wa mai o na tā pena masaunia. Ele a inga a wale wha moe moe mat po kalaimba ni yaso. O walaua tū lea mar wha alo ele sunga pelestene ya ainu u. Se su mai lunga le, lau wha mole. A tau tae mau tau wha lunga le titi ia la mabe fole tātou pokalame o na wā. Wha mole wha naua le atua o mai sesi i lunga lau wha asingo ia, lau ia manofoa wha mole. Malawa tūlea le besosoani le presidente a Fuimaono se suma lunga lau. Malesi besosoani le presidente a Jan Boone fa mole se suma lunga lau. A whai o ile tausi matanga luenga le meko kisi fa mole se suma lunga lau. Ia pau toa la fanga ia wa tā pena masaunia mo o tau. Whawhiangainga ia Nasaleta wha mole. Ia malesunga le pikopa ia Bishop Mulipola wha mole se su mai lunga lau wha mole. Ia malesunga le pekiriakta wha mole. Se su mai lunga lau wha mole. Pekiriakta. Le sosoani moa ia po sosoani fo le kopo ia Nehemia se suma lunga le lau fa mole. Ia ma le sosoani fo ia Samoa ai no fa mole se suma lunga lau. O fale tua uma fa feangainga ma
Ma e foi wala tongia lunga lau. O lo tu tau wanga vale. O lea wa saunia ma fa manoa o toa ala fanga. O sunga foi fa utuma wa lunga ma la to fali tua. Ia o le lau pito i luma lo tu tau matau. Ia o toa ala fanga ia. Ai mase foi pa ia ai ngalua. Le fionga foi a le wanai ia po le fionga foi a tiu malu. Ia o sui ia ai ngalua. Ia se sua il lau i le tu le aloi. Langa male fa mole. Ya manatu lewa mautu le au whainga renga to tofi le tua la tu la fanga ia po la tu no fuanga fo e wale fa mole ne yaso. Ai mai se fo ia wo mai masani o Samoa i tapa au mainga ma fale upolu tosi ma vaenga ma fale upolu tosi tupu. Ia wa fo le fa mole ne yaso ma lo Samoa ma wo mai masani o ma faina tatu poto la loifo le nei malu na ia le matu talo. I le anganga o le loto mawalalo fa mole se o tato tu lai a se su mai le sunga ya Taulapapa por fetalainga ya tu vai ti ia pola fionga fo ile na vatasi ya Samoa a wale nei fa mo ne yaso fa mole se o tato tu lai ya ole tapenanga le ainga ia lo to sila ile le ainga o lea le a taimua mai le tausala le ainga. Ia e uli mai ai le whetalainga ia tangi a manu. E mai se foi le uso ia ili. Ia o mo lato wharitua mo lato ainga. Ai mai se foi alo ma whanau e tupunga mai le sunga ia Taulapapa ma le fionga foi ia Fuimaono. Ia por whetalainga ia tuvaiti. Ia no wala au atu le whaili whamole se i tā mai pese. Wala wi loa ai lo matu i tō malo ainga le tai ai se i sa mai le ainga pito ai le nei wha mole nei aso malo o whara lawa whaftai. Oh,
a whawhetai tele lo tō su stai lo tō pa ia ma lo tō mamalu. Ia, alala mai lalo yo tō no whanga whamolmole. E so lava se whaafiefianga. E mua o na momoli me e matau tsa. E tā pā fo le tulia i le tata a wā fo le whinga ngalo le atua. E au ona o whaatasi le nei aso. E malu ma pui ai le pokalame a wā le wha moe le nei aso. E le susunga ia Taulapapa se Fuimaono Satele. Ma le awhionga ia Fuimaono le nava tasi a Samoa. Pai foa Satele. Na iai le manatu e walau ma le whaalolo atu. Lau susunga le tai o le sauninga, lau sunga le pekopo. Mo loa manoa le nei. A wā le taulanga mo lia ma lo whaalolo lau whaftai. E mua I whatalofa atu I le paia ma le mamalu wa poto I le nei tae au li ungalua ia po le nei foi vaenga o le aso. O te ilo paia ma mamalu o le nei aso I le tātou potoputonga o le ale mawhai o nā whea I se whaamatalanga ale au auna le nei aso. Lea ngai whaingatā o Samoa ua umona tofi. O pa ia lava mai le vavau se ia o I le whaavavau. O le ata oto ia whaai o tairo loto lo tau pa ia mo lo tau mamalu le nei vaenga o le asu. O le ale a whea I se whaamatalanga. Ia ne ia vea malape o le au auna le nei vaenga o le asu. O le tātou vi inga ma le whawhetai le tātou te mua I momoli lo tātou wanganga I le atua. I lana tau singa ma lana puipuinga I a te tātou o lana whanau cherished. Ia ua mwhai o na tātou a whanga poto I lalo ifo le nei malu. Tātou te mori mauina, ia ma whātau nuina. Ia le whamanatuina. O le aso, sa whape nā o na soifua mai ai, le sunga ia Taulapapa tui vaiti, ma le whaletua ia pai foa Satele. Le aso sa whape nā o na la mau aiti no whaletino o a ano maivi. E tautua ai I le atua malona finangalo I le nei lalolangi tātou wola ma au nai. Tātou te whaftai ai la le alofa ma le anga le lei o le tātou tamā o I le langi. Ia wanoa le lei ma wanoa tā ua. Ua mawhai o na ia saunia ina ma tāpena ina mo I tātou o lan whanau. Tātou te whataunuina I so lava se vaenga. Ma so lava se whaamoemoenga o whapena o na tātou fuafua ina. Ao tātou iai le tātou ola tautua ai I le atua molo na finangalo. O le a tātou mua I vivi I le vi inga. O lo maua I le tūlau e luas furu ma le whā. A mawai le vi inga. I ono taita ina leo I tātou se tarusanga. No sauni ai leo se mawhauwhaunga. Puu mo I tātou le nei vaenga o le aso.
O mai whanau ale ali, ia pepe se mavivi, la talona fioma, Yesu lo tato matai, no fotupu ai oia, ile la lo langi nei, tato mafutai uma, file mu male alofa, atato wa ayaya, ole atato fia fia, pea fio mai oia, muta mea elea, tato vi ai, ole tupu le matai, ma eulona lofa, avese e ai tinga, o laita to uma, ile mala malama, tato te vivi ai, ala langa fafetai, ole la lo langi nei, ole ato e fa mama, mai mea u ma le tatau, fia fia ai o i tato. Lo mātou tama pa i ai o lo a fio i le langi. O mātou i ai le nei vaenga o le aso. Mātou te mua i momoli atu le mātou vi inga ma le whawhitai i la ufio. I nei avanoa le lei ma nei avanoa tā ua ua e sauni e ina ma tā pena ina mo i mātou. Mātou te whātaunu ina ai se tasi o wha moe moe. Asi o mātou a inga sa whapena o na fuafua mai ma tā pena mai le tele o aso, le tele o māsina. Sa mātou tau mate pe tau nuu, pe tua fo'i mani a le nei aso. Ai o le vi inga ma le whawhitai mātou te avatu i lau fio, i lau tau singa, ma lau leo leonga, ma lau puipuinga, i le soifua ma le ola o le sunga i a Taulapapa, ai maise le whaletua. O mwhai e o na tau nuu saonga le mu mailo la ua soifua, i le aso na e whapena o na e awina mai ei i la ua i le nei la lolangi. Ina ia ola ma tautua ai mo la ua fio ma lo finangalo. Lea mātou te whawhitai ai o e tamā, i le nei aso ma lau puipuinga i a te i mātou. Sa mātou a ngai mai lunga o ala, sa mātou le iloa po whio i ai le maatui ma le maangau. Ai maisi o le maa e whapena o na whaalawea ina ai o mātou au. O lo walofa, muri tai a te i mātou. Ua mawhai e o na mātou tau nuu fia mai le nei vaenga o le aso. Ma wha tau nuu ina le mātou wha moe moe.
tama mātou te wala au i la ufio. Le nei aso ma fuafuanga uma. Ia whapena o na whaatasi mai pea la ufio ia te i mātou. Whataunu fuafuanga uma. Whapena o na fuafuaina i le whanau mō mātua. Ina ia whapena o na maua pea i mātou le fia ma le file mu mai ia te oeta mā. Whamama i mātou, whamangalo i mātou i mea ua e si le fia. Whale tonu ai i mātou i lau si le whangpa ia mō mātou vai ai i aurum. Mātou wole mwala aua tua le suafo alo o pelo Jesu Keriso. Amen. O se upu mai a fionga pa ia le atua. E whapena o na ta iala ina i tātou le nei vae ngore aso. Ia e me se foi e a vea o se whaamaro si au mu i tātou. Ia mamoli mau fo ia te i tātou au ale. Whamanatuina o le aso soifua o le afionga ia Taulapapa ma le whalitua ia Fuimaono Satele. I le nei vae ngore aso. O te fia whaitauina le tusi ala apostolo Paulo le kalesia i Roma. Roma lo nam ta upu e valu. O te fia whaitauina le foi upu e 5 ia ma le foi upu e 6. Awa o e ila le tino e loto atu ila tau i mea le tino. A o e ila le anganga. E loto atu i mea le anganga. Awa o le loto i le la i tino o le oti lea. A o le loto i la le anganga. O le ola lea ma le manuia. O se vaenga e fia whaamawhaina i le nei vaenga o le aso. E whapea. O le manuia o le tangata ua taua mia tunulina i le whaatuatua. Pe mawhaifoi o na o whapea atu. Tutu mau ma le masi i ese i le whaia o me le lei. O le manuia o le tangata ua taua mia tunulina i le whaatuatua. Tutu mau ma le masi i ese i le whaia o me le lei. O le tusi sa tātou whaitauina, o le tusi ala apostolo Paulo i le kalesia i Roma. Na ia whaamalusi ai, ma toe whaamanatu atu i tangata o le kalesia, le manuia o tangata e tutoina o lātou taimi, mo lātou wola e au nai, i le atua, malona finangara. O le ola ai ma au na i le atua. E tasi nā polo inga le atua al tātou whaola na tuina mai a te tātou. Ina ia whapena o na tātou ngā lulue ma lofa i a te ia. Awa o le taunu unga nā o le tangata e nā te maua ma lofa i le atua. Ma tuto ina lo na taimi i so se vaenga e au nā tuai i le atua mo lon finangaro. O le awha pēnā o na whaamanuia i le atua. Ma o le ama whai foi o na tausi i le atua i taimi uma o lona olanga. Fai mai le apostolo Paulo. O le nei, ua le ai se whaasala i e o ia keriso Jesu. O e le savavali i la le tino, ai i la savavali i le anganga. A wā o le tū la fono a le anganga o le ola i a keriso. O lona winga o le ua fai mai le apostolo Paulo. O le tū la fono lo tātou ola i a keriso. O le tūla fono ale atua o tātou muli i ala o keriso.
Mo tātou au na ia keriso. I so se vaenga e whaataunu ina ai la tātou o singa taulanga. A tātou mai tau, mo tau mai matou sila, i le soifua, tau tua o le sunga ia taulapapa, ma le faltua ia paepefo. Fitus fut tau sanga, ma le valus fut tau sanga. O whailonga ia o tangata ua whaamanu ia ina i le atua i le whaatua ma le ola tau tua i le atua monon finangalo. O whaolinga ia o le tangata ua tuto ina lo la taimi, lo la ola, e au na ai mo le atua. Ia o i foi tātou te iloa ai, o ila ua on tangata sa whapena o na ava, ma matau i o la mātua, a o la tausi taimi o titi. Awa e pe ona fitalai lo tātou whaola o Jesu Keriso, tu la fono lo whapena o na maua i le, tu la fono e lima, tu si fo i a mose, o lo wawa i lo matua, o le a whapena o na wha leva ai, o waso e te ola. O le afa pena o na tausi ai oe le atua. Ma wha manuia ai le atua i ate oi. Ao e ola ma e soifua ai le nei lalolangi. O le wha maalosi a Paulo mo i tātou le nei vaenga o le asu. O le manuia o le tangata. E tuto ina pe taua mi o tonu ina. I lona whaatua ua mausali i le atua. E puipuia o ia, i so se vaenga. Ma so se whaafitau, o tātou ia i le nei soifuanga tātou te olai. I le suafa o Jesu Keriso. Amen. Lo mātou tamai o ngā lavelelangi, le nei vaenga o le aso mātou te tuina atu i o luma, o mātou whaamoemoe ngā uma, ia whapenao na tuli au pupuina e lo wanganga. Ia fuafuanga uma si o mātou ainga, e maise o i mātou uma o mwhaio na potopoto i lalo i fole nei malu. I le au wala au lia, o wo ma e masani o mwhaio na mātou potopoto, ia iai lo wanga lelei, ia whapenao na leo leo mpui mea uma o le a mātou whatau nuina le nei asu. Ia iu le nei aso ina uapo, tu maupea lo wanga lelei a te mātou. Se taimifo i o mua, whamae ale nei por kalama, iai lo wanga lelei mo lo file mu, a mai lo fia mātou te whataunu ina aile nei whamoemoe. O le vi inga mātou te whafo i atu i ate oe. Whamangalo i mātou tama, i mea ua mātou whale tonu ai, o mātou wole mawala au atu ai le suafolo wal pelo Jesu Keriso. Amen. Manatu o lea ua mai o na whaalanu tapoi whanua. Ua mai a whai o na ausi le whaiva le tautai mā te palapala. Ua ula whai i whenuu le au awha whaasau le tua silisili ese. A wale nei tai au manino ma tai au te toa. A o le taulanga ua whai i le atua. A wale wha moe moe le nei aso. E mamoli atu le anganga whaafitai tele le sunga le kopo po le taitai o sauninga. A wā upu mamana ma upu paia. A wā lele wa ona wha malepe le la au nai pulotu. Ma tofi le la au nai mata no nofo. A wā le nei tai ao ma le aso. A wā le taulanga wa molia i le atua. A wā le wha moe moe nei aso. Na manatu lea. Le au le toe la asia le pae valu ma oto le tupu. Ai awa na o wha tulou. Tulou i le tupua ma le tawhaonga le maota. O a fio ma papa ao il pa ia ma ua lungo sa moa i ona tūlanga whalupe. O na iai leo le manatu le nei aso. O te wha tulou.
tulau lava. O pa ia Samoa mai le tai tele. Se ia pa ia fili na pule tu wai upo Samoa. O le ale o iai sa o whamatalanga i le aso. E iai le tali tonunga. Sau se taimi. O na ta oto leo so o tūma parpala. A wale aso ma le wha moi moi. Na iai leo le manatu. Whaafitai tele a wale ne yaso ma le wha moi moi. O na o manatu lea. O le taimi le neo te walau atu le whaili wha mole. Se i tā mai se pese. Peto e tā mai ale pese le vi o lo nu e pele lo loto. Ainga le tai. Le whanā ua le atua le nei aso. Tā pena mai o tō ula wha mole. Se i whala e iai lungo le laulau. Ia po sunga foi lau whenga renga tofe le atua. Ia ona wha solo mai lea i lo tū tamatau o lo iai wha tua lau whenga renga. Ia ona wha solo mai lea le au wala ulia wha mole. Whaili, se i tā mai se pese nā wha mori.
aso le nei. O le aso fia fia. Ai a whapalangi. O le happy day. A whakonga. Koe tau fia fia whataha. Ai a whasainga. Counting hall. O le mea ngā e mafuainga o MC ko i ngā mea whapenge. Lea ngā e tele ngā nganga. A wale nei aso ma le wha moi. A whai e o misi se ula pe i ese tina e le o mo se ula. O na si i mai leo le lima. Ai awani a watu le ula tu le tanga po le ato. Ai si i mai le lima. I woto wa ai e la popoa ia ke ngeki o le ainga o le ai. Ia, nei te oi wa e fia fia. E awa na o whailoa tu la fono o le ho. Ina i avea ma lape fo i o pokalame le so. Ia, o na whaale e tonu ai le a wale wha moi. O lo i tūlea. O lo i ai le whale maumia. I o na sua tūlea. O lo iai vaenga o lii, ma ta mai tai. A e fia tau mawhale to paa. O na ngai le i whafo i. E tau mawhai lau to paa. It's not allowed to smoking inside this hall. You smoke inside this hall, big problems. It's lucky the lady comes ask you, no smoke. I'll come say to you, oh yeah, I love you. O na iai le manatu le so le nei tūlau le aso, manatu le wa tofu ula uma tātou. Yeah. I think, it's all is coming from Satele's family from America. Sometimes it's not understand for the Samoan language. I said now, welcome. To enjoy with us and celebrate. La afaya kama mafa kunga opu. La ngaloka ukala fa Amerika. Celebrate Satele's birthday and Fuimaono Sate's birthday. Me, my birthday tomorrow. Everyone come tomorrow because tomorrow is a Sunday. Fa ilis fa molmole ono fa pela hip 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 hip. You're for sure happy now? Soon, the food coming soon. Drink the water first and you relax. And after that, and pass the food. Okay? And if for sure you need the drink, soft drink, and the water from the shop. It's not free for the beer. You know why? Taulapapa's birthday today and Fuimaono's birthday is a moment, church. It's a real moment, church. It's not allowed for the drink alcohol inside this world. You'll wait for tonight and you'll pay your own beer tonight. Thank you. Musika fa mulmole fa ili se ita mani pese na se lua vavea. Ole aso nei, ole aso fia lunga floa. Happy yourself. Thank you.
O ngasa I mai. Okay, loa sisiva loa o mangongo o manga o loa ka awhi lai kiki. Sorry for my wrong. It's not the far English fault. That's my fault. O lea wa pasi atu le pūpū. O le vaenga le nā le pūpū. Ia, a matai le tātou whaafiefianga. E upu pālangi, e iai le ei, e iai le pi. Ese le first one, ese le second one. Nge kia you think about it, that's a one. No. It's not the one. That's the first one for now. E iai la le, the heavy supper's coming after. Don't worry about it. Nge kia you think about that. Only that food. No. Sorry. After the heavy job. And now, on the music, awa umarka ko roku, alo ai lorta to popo, ai ai le vaenga ma mafa o muri mai, tau te fia ai, ma tau to fia le ne aso fa tai fa ai li fa mori. Okay, party people. Yes, man. Yeah, go, baby, man. Read on. Yeah. That body, that body, move that body, move. Yeah, move that body, move that body, move that body. Yeah, Simba, you are a Simba. Oh, you're sexy, yeah, you're sexy, oh. You're a Simba, you are a Simba.
fire. Like press my deal, press my order, sit to fight the light. Talk now, hey now, hey now, hey now. I go, yeah. Talk about me, don't right now, yeah. Talk about me, don't yeah. Talk now, hey now, hey now, hey now. I go, yeah. Talk about me, don't right now, yeah. Talk about me, don't yeah. Say you mama will let, oh let's see. It's the wine, it's the wine, it's the wine, the way. Say you baby mama, oh let's
It's in the beauty, it's a state of Rotelle popole lava e lava Se lei ha opri al sile basta Se le manu per lei oleva Olo via per lei Quanta si maita Manacho, o lea lea o mai lesi vaenga tā ua lava ole. O lea so fia, po lea so whaapitoa i le sunga ia Taulapapa, po le whetalainga ia tūwaiti, ia po lea fionga fo ia Fuimaono, a wale wha moe moe le nei aso. O lea lea tātou a ngai marikeke. O nā o wala aua tūlea i le, a fionga ia Fuimaono wha moe mole ma le sunga ia Taulapapa, se i su mai lunga le. Ia no wala au atu lea wha mole le sunga al perestene o le steak. Se i su mai lunga se wha manuia le keke ma wha manuia tuaia. Ma tua fo ia wā fo ile na yaso ma le wha moe. Ai lea watua le awa noai. Le sunga ia Taulapapa. Po le whetalainga foi a tūwaiti. Po le awhionga foi a Fuimaono. Se i o tautala ma wha manino le keke lea. Leanga o le keke. E iai le tangata non tusia le ata. A whesili po ai. O au le nei na tusia le ata. O lo ingoa pe a whai e whesili ngia o tauta mai tai matina. That's my name. Whaava au tele. Taupau. Malanga mali. Whale taua. Felice o lo ingole na. A tō wala aula. Ia wala au mai Frank. Ole. O le keke le nei. E le lele tōu sila ma mai ele o whamatalanga o le keke. I o tō fo iwa tōu māmalama I winganga. Na o tu sia ele aka o le keke.
A tōwa ai mai I le vaenga lea. E tolu fo ngā whalo re keke. A fesili po le ale mafuanga. E tolu alo le o Taulapapa. O le whetalainga ia tangi a manu ia niu. Ma le tausala le ainga ia whaavarupi. Ia ma le sunga fo ia eli. O le tolu fo i whangawhalkeke la io. O le vaenga na i tasi. E to o tolu o la alo. Le mafuanga ngā o tau sila mai ai. E tofu ale to mā, e le sunga Taulapapa, ma la fionga ya Fuimaono. Ma le tolu keke, e whaasino, e to a tolu lava le whanau mai a la ua. A tau sila mai le fōi, keke e whola tuluma. Limas fulu keke. O le winga le limas fulu lea. E a toa I le aso, le limas fulu tausanga. O mafuta Taulapapa, ma le afionga ya Fuimaono. "50 years, Taulapapa and Pai Foa of Fuimaono stay together and love together and work together. That's a family is happy. It's a more happy because me. Me is the best inside the family. O le mafuaanga le nā, o le 50 keke ia. 50 tausanga o whaatasi la ua. Long, long, long years. A tō vai mai ka mai keke ia. O funga la au ia I to tono le ainga. E ika mai keke ia. O winga funga la au ia, o la au e mau ai me ta o le air fresh for the good air. O la soifua malolo I nai, le sunga ya Taulapapa, ma le fionga ya Fuimaono. Ia le nei la tula, o le ausu le tatou pese. A mai alo na usu le pese. O na o wala au atu lea I le sunga le Palestine o le steak. Se ia whaamanuia le keke. Ma whaamanuia atu ai. Ma nai o mātou mātua. Ia. Wa talusanga mai ia. Ia. Le sunga ya Taulapapa ma le fionga Fuimaono. Wa na o le pesi. Ai le mawhai o na whiaula le keke. E iai le mafuanga wa lai o na la ua manatu whapea. O la ua wa tangata wa mātutua. Le mafuanga le na. Wa lai o na le whiaula pe eise mori. O na o le sila. Ma le vaai mamau. Le mafutanga a wale ne yaso. E na iai le manatu. A mata maile. Tato pese whapalangi. Umar whapalangi, saule whasamoa. Umar whasamoa, whakonga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hip hip. Au sau noal tato MC musu malto ina. Tau la so le lavatu. Ya e fa urfam talangal to ina non fa pe mai on makwa pe pelo ala fa ya vale. Ya e te ula wa tele tula ia tuai so luma so tu ina pa ia mal malol tato wa fia. O mo fa tato wa fanga potpoto le ne tula ala fiafi. E mon mau ina foi
ia le aso soifua o le fionga ia taula ia ma le fionga fo i ngafutasi ia fuimaono ane ele manatu o la ule faia se talo no lele feula se molinga ai tau no fa pe atu le tatou ngafutanga ia nang tai lea o le tama ia taula ma le tina ia fuimaono ia iai fa monianga le lii ia o lolunga ia fa fuola ina lo o lo soifua ele ngata tau tuaina o le nuu ia a o tiu te whai fo i tono lana tala lei. Ia alofangia le atua, ia maua pe o lua leola man malos. Ma ia vesia ni mai o lo whapena o na foli mai. Ia le ngata lia le telo mo wha mai lo mapuna mai le nei vai taimi. Ia fo ele ali le tino malosi i so o se tūlanga. Ia le ngata fo ele ia o le wha umi o le lua soifua. Tātou te mafutai i le nei lava o langa. Ma ia iei whamneanga le ali. O te whaile nei, tautalanga malanga whaaloalo sofa eskriso. Amen. Ya. Whaftai atu leo mai a lea vaenga. Ana iei le manatu e whapea ia main whamunianga te tele ana si tolu. Awali nei tūlama le kako keke. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ya! O le ako vār kako upokalami. O le ako sila ngi whaafifianga awali ngei a fiafi. O ke musua e boring upokalami. I nge i ai a sese ele fiafia e kiau. I ngā ua lofa kula i elea. O le taimile nei, o le avala watu ma le whaaloalo ile. Au siva, au manga, dance group, ia so mai la whaafiafia, a vai ale, whaafifianga lea, ia o koe baku fo ile, lespo kalami o le kako wha moi moi, whaftai lava. Ia, whaftai mo le manoa. Te manatu o lea ua. Tutai, numana ia le whatam soale inga o sao toli i le whatolu. O lea ua toli pula le mauta nei malai tele. Ai o tele itai ala te whaitoa e pe upu i leava nei tumalama le mele. Mua na o tapu i atu tia ma o whatulou. Le o tautala e vai pā o alan mafuali. E mua iloa la o na o velo le tau tolonga niusina. O le polenga. Nei o lafo e a fuatafea. O na o mātou whatulou lea. Tulou le paia o Samoa o poto. O le au siva le nei le umanga. Le atam whai atu se sau. Wa le nei wha moe taua. Usi wha fonga mal mai moa. Umanga! Suia! Ua wala aulia mei ngā le au manga. O nai, e iei le vae ngongo no musu e wala aulia lau siwa tamaitai. A wā leo mai le au alofa matama, i ne isi ioa tamaitai. Ia ona fo i ngu le ie le a inga, ai le se fia, le ala le alo au mai au manga, e wha fia le aso le nei, mō tātou.
Test. Hey, hey. Hey, hey. Tō te lau manga. Ia, o lea ua tala ele. Langi li mamalu mal sisili ese o tapau sili langi. Wa o lea o mai au na te ilangi il vangana whaftai. Peo na mun mawina ili nei tu lau laso. Ia, al matou whafifianga luna lua. So atuai o le penina. Sauia. La ulupe ualele, le ileva maoa, talo fala upele, o la upele uale iloa. La ulupe ualele, le ileva maoa, talo
lon sai o manga ia faintale aso papitole ya wa foi mai le tua tatou te sapifia ai o manga tatou te fafifia ai mo le afia nei mo le atu fatai pa yo ainga wa foi le valaulia o le nei au siva fatau va fafifia mo tau le nei tu la le aso ia al matou siva le aso o tuai tau le lupe sauia sauia la lupe Pacifica Ola ufanua lanula uava usabiti o ata Na yo tangata mata ata lau fofonga fia Maluta ulanga waile talafata io apia Lawanganu e olo matole Fasino mana Abole tala lele ua avea mata ia la yotanata Mita ipea le angana Noela usamoana Le fatuna toto ile ala moana So o atoa ile vasa Oi Samoa ai angano fa perfea Na puti lo taola lava mele amatanga No fo itainu ese ailenga no lava wesa mole pele Awana fai mai oa ulava ole tanga ole ele No fo itainu ese ailenga no lava wesa mole pele Awana fai mai oa ulava ole tanga ole ele Awana fai mai oa ulava ole tanga ole ele Awana fai mai oa ulava ole tanga ole ele Hey ya le mato tau lunga nei mo nei tula le aso le mato sa atu mo fia sauia o manga fatau pati Ana mai tonu. Ana mai fafo. Tama na tasi. Mili favela. Vatia. Hey. Auma! Manuia tele tato fa moi vai
Oi mai se paki ngā mole. Ora whawhiawhia le, au manga group. Ia, ke mangako le ai ei le si vaenga le, ka ko pokalame le aso mai. Tasi le nei vaenga ta ua le soifuanga, e iai o na pine wha mau. E i fo le loto ma le anganga, e tā pena i le fatu ma le fia. E wha apitoa, ma wha maulinga i aso wha penei. O lea la a o mai le taimi o le ki, o te wala au atu ma le wha alo. Lau whetalainga tangi a manu leanga o oio le uru matua o le tatu a inga. Ia e me se foi le uso ia ili, se susu mai lunga ia e me se foi le tau pou, ia Rupi or my wife, or my partner for my life. Come up here. I want to see your beautiful face. Fa mole se su mai lunga le me le ia le ki fa mole. Me le no fa ia tu au le tau mau. So mai i le fainga ka ko poklame. Hey. E ai le. Oh, ia la ka fa ku se pelo le ala wo mai lori. Ja, vamos mole. Tangi a manu vamos mole se isu mai lunga i. A me se foi le uso ya ili. Ya me se foi ya. That's my partner. Where are you? Oh, I'll face to you. Ja. O le vaenga tā ua le o le so. O le ki, o tā pena i le fatu, ma le loto, ma le anganga, o na o se mafutanga wasile o na tā ua, o lo so i fua mātua, ai mai se whanau, le atoanga o le fitu se fulu tausanga, o le awhionga i a Fuimaono, pai foa Satele, ia marisunga fo ia Taulapapa o le alo le mali atoa. Seu malo Satele, ia por fetalainga fo ia tuweti, ia leanga whenga tale aina taua ana male la tutama. Nei la tula, ia tangi aman, se sua e ia se e foa ele ki fa mole na iau matua, ia e mese fo ia. Ia, o alo ia re toi ina male lo matua, e au le leila wali ia mal mai tailea. I sili ai, my beautiful. That's why Satele and Pai Foa love me every time. You give me every time. Yeah, abanola. Hey. Praise the Lord. All the time. Yeah, voi wo ko le lo fai mai le bea ma sak ye. Ya ma lo la va le un sai. Ya, fa tai la mo lo wa no. Te lo le wa umana. Se le vinga mal fa tai fo i ta to ta pau lang. Ya o te fa malu rua fo i le mamalu le aufia. Tau pa ia mo tau mamalu. Tau sa whainga. E o lau le o iai. Ai o la avea le nei. Avea o e whai masui o. O mato nei. Wa o e lai titi. Ai maka kuara waenga ia. E vai at foi se tala e winga e le ki nei wa iluma nei. Ia. Lau sunga Taulapapa po lau whetalainga foi tu ai ti.
Ko lau sunga fo I ngā whakasinga o ia. Pai fo Satele ia o lua o matua. A vele nei tu la e mamoli atu le mato ngā whaftai. I le teimi fo ia o tupu ai matou o laiti. Ia. A vea lava o lua e whai tata inga le lei e matou. Sa lua o ai fo ia te matou. Au te loa o tele lava na umanatua le tele o taimi e tau te ai me se al tina al matua inga o tina ala inga tele nga sasa matou so ai pe ora si matou tamama te ola ia e wa ngale sasa e oi wa ngale sasa e me lea ia e mole tu le matou faftai tele lava faftai mo lua tausinga mai lava le amatanga ia lea foi o matou le foi vai taimi o le fai ainga ia o te loa ai o lua o onga ma lua fata tainga le foi le foi o matou manui ai e mole atu ai le matou anga faftai tele faftai foi o lua o na ole amatanga mai foi o fai ainga o matou ia te dua fautua mai ai I matou foi ainga matou taito lua se vangala mai tai le lo falu lang falua ia ma ua le ia lu falua ia ale me taua lava ia o sa onga le lei sa lu fautua ia I matou o pelenga fo ia isi ainga o lo fai mai tono se tato ainga ia o te lo le mea na le o manu ia fo tato ainga o mea fai fo il tato ainga faftai tele lava lua lo Fuimaono ai te matou ainga o matou whanau ale ngata fo ilia ia o fautuanga mana ia fo ia maltaua wale falua luina I luma se matou o la tupuai au le kila lea ia le kila lea le la ave kakala uma me ka kokupe la makoyo skaria wala va voi sa mo ia wala va ko ingu se mako ingu mako ai mo mole atu lo fa tai tele la va la ofia fa tai su mai fa tai tala mai au fa tai ainga mato ainga mai Amerika Australia New Zealand nei sa mo nei ia malmamalu la ofia fa fitai voi ate o tau ngau te matamata mai lava lo fai lava le tausinga se o matua ia e mase ia le sunga le fitalainga ia fa va mal faltua fa fitai tele lava mal no falo ia sunga le kopo prestene fai feau fa fitai tele lava mole atu le ngang fa fitai ona e mau foi matou e pele foi matou o matua e la ngona e lava le nganga fia I le tau awai mai su mai tala mai au Mom and Dad we love you so much ta moe au mai e le li inisi aso Satele tatu toi mafuta I pea toi fai e foi nisi lua tausanga pea o tu iai ia e faftai tele lava moro av noa manuia tato aso soifua Umei ko ka la wenga kuila ni ia kuila nga kuila ia pa pe kuila au mai se pati le nale fa mole ia wa fore ki male fa mole ne yaso ia fa fta tu ia tangi amanu ia wa fole se fa upunga fo ia la ngato fo ile se fa mtalanga ia le maftanga mamatua amu ia la tau wala tau faia ni aso whanau whaapitoa o la tau mātua I le whetu se fulu tausanga
ma le valu se fulu tausaga. O le tele o tātou, e le o aulia o tātou mātua, ni tausaga whapea. E iai le opo e, o wala au le tina, ai ola na le tama. O wala au fo'i le tama, ai mafuta na le tama. Ai am ia lato, o lo whaatino le lato ngā luenga. A wā lofa waha, whai wawale. A wā le whia ngai iai ma le mafutanga ma mātua. Ia le opu na tau sau no, iai le sunga le pikopo. O le tangata e ustai. E whaafua loa e le atua soifua, male ma losi. O le taimi lale nei, le au watu le awa noa i le sunga ia Taulapapa, por whetalainga ia tuwa ti, e whai eisen wha matalanga. A mai a tuwa ti, i ona whai fo lea se wha matalanga ali tina o le ainga, le anga i tausi la fia, e toa lua la ua lo wha tino ma wha tau nuu le la wha moi le nei aso. Fitu se fulu tausanga le tina, ma le valu se fulu tausanga le tama. Whaftai lava. Hei, hei. Oh, saki. Ia, whaftai lava noa. Whai hui sin tala pupu. Ia, langa leo wai aku. Ia, koi kākoru. Ia, whawheroa e atu pai ma le malu ale au fia. Ai mai se foi sunga whawhengainga. Sunga le teitai lot, sunga le kopo. Ia, ai mai se foi le pulu wha malu le prestein ro tātou stei. Un whai on tātou potro lei aso. Ia, langona ale fia ma le mawhanwhana. Ia, o te loa pea ala wanoa nei e tasi ala wanoa. E le to eise si wanoa, lona winga. Vai mai a vao whanga umar wha. Ioi. Ia, a vea nei tu lae, whai esin wha mtalanga. Ole ata o toia, a mamala o Samoa, a ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, ai tainana leo songa tu mua mpule, i tu au mala taua, a inga tai, malva o fonti, tama a inga mala tu tama, tu tuila manua, pa tuila motu, ia e meise to tol fale ula. O te whawhataitele lava, si o a inga, malanga mai fafo, wa ai alawa le tō wanga le lei, e sa o le upawhau le wha Samoa, o le isala e lumoni a, sua le wha malama, ia matitilo mai la lavi, ia o lo manuia la lavi a lai awa e mun whanua, whawhatai la lo tō lango, a lo lofa, ia maritali mana o tātou wheloa e nei aso. Whawhatai fo ia whawā, sulusi, ia mare whanau, whaletua, ai mai se foi Loleta, Lucy, ia ma whalole malpati, i le hanga le lei foi, ma le vai foi ma tausia le taimi, ma le taimi, haftai foi ia whawā, lango mai, a tono le ainga, e mai se le nuku whape foi le kāresia, ia whaftai lan mātou maftanga, ia olo solonga manuia me uma. Ia, e mori at foi whaftai, e tina le ainga, manai whanau, ona lei wha moe, o tau nuu manuia. Sau whai atu la vai, siau whanau. A wale whai ese mea. A o ale aso yo, watoa ele vale football fisfuru. Ia whaalifu amala koko ma se me ina iai uma. Ia e whaftai la, ia o lea e whatau nuu a la tau, whaftai la nai whanau. Alo whamai. A whaptoa al whaftai tina la inga. O te loa ana whapea o sesi whawhine. Ia le lopo o whapea nei ia ai o foi. Te loa
Ia o le tele au taimi. E whautua mai e tau, I mele le ai. Ia whateitainga whapea te tau se lo. Bailo e ngā iwhara ia ngā e whasaki ai. Ia marekele au mea, kai ati nā rainga. No nanga le leifo ia tau. Nei tau sanga e tele. O tele fo e taimi. E tau mawalunga leo le tina rainga. Ia popo le mua ele. Ia, o lo was whanau. No whanau le aso furo mati. Ta siwa whanima. Tua nai. Ia, taluai nā vai taimi. E ai unga li e whanofonu I le anu ma le anu. Le sa mātou i eisi. Tua nai. Nā vai taimi. Ia, nā lana whanau ai. Mātou fo ilo e lalo vi I le lima. Ia. Oro e le si vai taimi. O walo e nusila. Lofuru whao iuni tasiwa on tolu. Ia walo e nusila. O le la mai ia le wana e mātou tua whine matua lupi. Ia sa unofo I nā, o le iwa tausanga. Ia toi fo I mai lo I nei Samoa. Ia kami ai lo ngai. Ia arua I loa. Ia ma whikau I loa ma tina rainga. Ia ma whai poi polo le aso valu novema. Tasiwa fiturima. Ia e la nei whamue moi. Ia lewa tele anei tausanga. Whaftai la tina rainga. Ia ma le whanau. Ngale lei, ia lolofo mai fo ia I maua. Ia mai fo isi o mātou a inga I nei, ia ma whafa fo. Ia nisi vaenga o te toe. Ia iese taimi toe whamanino toe. A nei tu la, whawhetai a mo le awanau o tu ina mai a tau. Whamanuia le tātou au fia. Ai mai se le lo le tātou au fia. Nei a tātou ngō se aso fia mal manuia. Ia vi ia nanga lei whawhetai a mo le awanau. Sa o leo foi lele on tula vea. Au foi nei po kalama. Fa me ai ala whanau mam. Se o e makua e kaukala Mikele. Ie wha malulu atu o le a mioa na mamia. Kaukala umi. A whai foi lai umi stau talanga nei aso. Ie le angai tulanga ese fo nei aso. A o le I anga I atu se ama no tu ina mai. Ia o te loa. Tātou awele mua ma le whawhitai. Pe ona si I o le tātou sunga fwe le kopo le whawhitai nei tai au te iloa o se tūlanga na e tau on tātou iai me yasu. A vea e lona na ngona malona manatu. Ia tātou te awei le mua ma le whaasangi te maa whalang. Whaifo on tātou o le ason nei sa tofa pe upo whailaunga. Ia al nei o tātou tau nuu malamanuia. Ia e vi ia ele suafa o tātou te maa whalang. Ia, before I go on, I would like to recognize those who come far away from overseas. Can you please do me a favor? If I call your name, just wave your hands and give a big smile so that everyone can know who you are. Is that easy? Yo. The first one. The Le'au Anai family, Le'au Anai Rupi, Le'au Anai, she's the oldest sibling in Satele family. Le'au Anai family, can you just wave your hands? Aleka Le'au Anai and Eva Greg, all the way from Brisbane, Australia. The second family, the Soifua family, Tangiamanu and the family, Fawai Autele and the family, can you please wave your hands all the way from United States of America, where everybody says there's a plenty of milk and honey in Australia or in America. Thank you for coming. And the next one, the Eteru family. Fawai Autele Loretta over there. And also Richard, Fawai Autele Richard, thank you for coming all the way from New Zealand and Australia. The second one, why? Aulele, we are here with Aulele. Aulele, yeah, the late Sekali Satele
and the daughter Ruby McCarthy, and also Carol from Australia and New Zealand. The next one is Lucy Fuimaono Lucy Brown Satele at the back, all the way from New Zealand. And also my beautiful niece, Fuimaono Folole, and handsome little man, Sulusi Tia. Thank you for coming. And also I have some families. The Great family, Eva and Godwin. You know that funny man running around here? Yeah, that's the one. And the son all the way from Australia. And also I have some families. Lefiong Lilo Mayava, Lilo Utupo, and the two sisters, Tuifa Sina Pato and Sina, and Lupe Samatimu, who are here with us from New Zealand. And also this beautiful lady in the front, Sengi Taupa'u Sengi, even though she's coming every time here to Samoa, but she is a permanent resident of Australia. Thank you for coming. Did I miss someone? Yeah, I think all of that. Oh, Luella, missing the princess of New Zealand. Huh? Luella Tauiliili is here with us today. Thank you for coming. And yeah, o te iloa nei tangata nā mai mea tunu I mau. Na unau fua mo o tilo le po na o tanu mai. Sa whape o mawhawhango whatu tamala ainga. O ai tā ua. O ai tā ua manatu mai ai. Wa alu tupe. Ke lepa sese. Taunu mai nei, lai ngongo Fuimaono Towns. Lai hai ala ko kaavali. O nau whapelo manatu. Vi ia le alofa maleanga leo te mawhalangi. O no tō wa lofa whamaoni maa ua mo whai ai. I ona tātou a wai whaatasi. God bless you while you were here in Samoa. Enjoy and have fun in Samoa. Ia, le ai musu mariko inga. Whakari a o ai lo kaimi o wanua. Ia, ole o saukala. Le pokalama nei, le anka wakaaka kwa le kala tamara ainga. Ngau mai ia ka mai ki whapea mai. Ngā ku e wha surprise o lua. Ai ma ke musu I ke woso se mai o lua. Ai vai o lua mama dad. O le luas wha ngau. Wha makala uma mai mea fiku se fulu, ma le varu se fulu. Ko ke loko, ngā makwata lea o le kamala ainga, wha mei tamara ainga. Vai o ko, wha whetai an manatu mai. Whawhekai ia, vi ia le li, a mao o ia kausanga, whawhekai le lofo le li. Pāwana mea, whaisa kako mea, lo lofa fo ia ke o kou, ngofo I la kungu, ele ka ngofie, ele whai ngofie. Ia, alu makto tanoanga, whai mei kamala inga, ia kaki ai whapea. Koe o kamaiki, koe o mai whaalua, o le mea alea. Ia, o le mea kas, whai mai ia, re toi ina. Le ai, ai avili mai ka mai ki whai aku iai, le mea foi lele, whakula le mea mai, le as whangau whai aua, ku u aua le whaia. O whaku se o whangau wai au ku, ku ia le mea lero ko iai dad. Le lope i se mafuanga le manga o ai e whai sea mea. Ia, ai oi ngai ka mai ki whamai, vai o lua mama dad. La o mako kāpenga, o mang whai mako ufongo, mako fuafuanga. Le angai whai ngaka, mea mua. O lua kanka mako kuarengo ngofo I o le ngu. Longa lua, o lua kanka makua lai kokongo le waloka. Ma le longa kolu, o lua kanka makukua lai ngofo kako ainga. Mea nga sakit kilo I kamaiki. Ia, ngofakule I se o ko inga. Vai, ku ia whaile le loko ngai kamaiki. Amu ia ka ua. Olo yengi whanga we mangaku mai a ka ua. E kusai olo ngai wha moe. Ia, ole mea lana ngā. Pamalulu aku a whai alu ka kopo kala mai whale kongu.
e le ai ma se mai ia fa me ma ke fa mai pa ia le fai uma la ko me ngai fa ma lulu aku o le pokalama na fai uma la to o au le ngo fa ngau le ke loa o le aso val o ia solua o me o ngangafi ia i ka tausanga ia se lau e afe iva se lau 5 ia o ke longa ako ngafi lo fikus fulu ar fa moi o kamaiki ku u fa kasi ma e fa ilonga fa kasi ia le wai fa moi ne yas a o atuloa i le aso valu November ia wa ko elma anniversary le wa 5 futa usanga talon mama futa ia o ia kisa mo le ainga le e sio kinga sa wi malai no numalo ka lepo tu vaiti ia masio tamafo o ila uoni matu le safana ua ia ina ua alu le olanga o matua lo ia le mama fuka lo masia au mana mea ia ke mol mawaki yake o ko he's a humble man. I'm so lucky I have a man like him. O se kamai sili o ngā aulelei, o se kamai sili o ngā lelei, e alofa whamaonu. Sometimes e whapea mai kangaka, e ngā e ke lua le kai awa, ke le lua kausanga o whaku vai, o le secret e le o langa fia, ma o le kangaka, e whapea ngānkala vō wai, ka kou maua le fia, ma le file mu, ia umaua, e ko kolun ma fa nga wa pen ko silsila ma ia i le la popo a ke le vaenga lea ia e lila o niwe makua ia ma sion ko lua Aisha ma sia la fa nga ia ko kolun la fa nga ia le maranga uma mai no nga lua ia le queen o le family e ana ko fa ko le queen o le family po a me fa nga kai la e le master ki le i ko mai kai le e ka kala ile lo kor ko inga le ingi mea e manga o mia longa winga e fai kam fa pi ko i oile longa finge i o tama ita ile o fa vai au tele po Fuimaono fo ia masiona to o lua sili ona au le ulu po o le MC a ka ko nge yaso ia a fe o po ai fo isi aso ia sunga fo ia Fuimaono ma ia malesi fo Fuimaono la ia rupi e alo ko inga au i ia rupi a o solo au i ia Fuimaono fo e alo au lo na fine ia maleli la titi the baby of the family ia le li le Brian malaisa ili Satele ia with ilinga Noah Smith o la fa kasi ia e ko lua fo ia na ia la fa nau ia o ma ua ko fikur fa ngau ua ko lua e ko lua ma great grandchildren o lo ia nei vai time ia missing them o lele o mai ia e ave ia nei tula ke lo foi wa kelele ven ngai kula mo le toela o fa tai fa to ke lo ia se kai mi ele tu pala ku inga ku fo se tasi fo yo o le ainga e ave ia nei tula mo le tula o fa tai tele lava e sunga le au prestene mo la fa le tua sunga le kopo so animal fa le tua sunga tato fa feanga tau ile langi o lo tau sia foi tono sia tato wala fanga e sunga le petiria kamar fa tua ai mai se foi ia o fa tua ma walunga pe tato woa ile fa le tala le mo la to fa tua fa pele pa ia mare mamalu o le tato wa fia nei aso tato fa atasiai fa aftai mo lo to wanga le ai mai se ila to na malanga mama mai ona o le nei fa moi alo fa le tua o ani me o fa nga oina lo fa le tua to e fa tumu se awala sili ona vave ina imfail tato mau fia ia o te tuina tula mo mau fa aftai tele la vala aulia no to tali sapaia fo le nei fa moi ia o tato mau nei manuia ia o se tala le tuina tu nei tula ia manuia tato uma suafa Yesu amen. Hey. Ya. Ne o ko fa fongai. Ile soifua ma le var ko inga malo matua.
a o whaapopoa la le tala anga le toi ina le aso na whanau wai. Ia male tausanga, e se fulu tausanga e mai. Se fulu tausanga e matua i le toi ina, i le lo matua. Ia ona leanga na nau le lo matua ina ua fo i mai le toi ina mai New Zealand e beautiful. That's a small boy that time. Ia le mafua anga le nana nau iai le tamai tai mai fale la tai le ainga tawa ana ma la tu tama mangalo e fa ma tu lo salongo. I le toi ina mul fanua e suaia. I le usole. Ia alo male e toa ma ati malau tolo. Nei lai tula, o le asasa atu le pese le faili. A mai a. O na tu ina atu le avanoa i le fautua maulunga. Ia po le fetalainga ia whaava. O ia le o lo tausi le ele marfanua. O lo a fioa ma suai le taulapapa. Ia po le sao le ainga. I tutono le la mato ainga. Ia me se fo i le mato maftanga. A mai a la le pese le a tatu. Ia na maua le avanoa i le fetalainga ia whaava. Ia po le sunga fo ia a fautua maulunga. Ia mo sana whamtalanga. Ia wa fo i le maftanga i tutono o mulfanua nei po la lobi. Paftai lava.
Viva Alfonso. Hello. Testing. Ia. Mengaku velar fala. Ia ua maua so ua vangoa ni ai kuaso proklama. O lau le kula i langa ne whekakao kako kai le kui makau. Le lau sa whai ai lalo ma whai aku lo ua vangoa. Ua sa vei o lo se unga. Ua lu pepe whaka mangula pe o le. Kalenga kamari. Ua u ka li le ngafo kua nganu. I kupu mai o la kungu. O Samoa. Leo ua fue whai mai. O ngā le aso whapikoa. I le ulgari fau. Le sunga i ala uli ma le fionga i a aufono. Le i le aso ngei. O la aso fia. O le aso whai poipo. O umar whai poipo ngā kalavou. A leo koe whai poipo makua. Le la o mawaiso wa vangoe whapea skala. Whafonga le lei mai ase whaiaku siau karapopu lea. Aso ia ua onga i pesenga. Kuala ua onga o naku i kai kauranga i whakani pasi. Ai wo kei whai mai o kangaka. Ua e ku ua. O kirkino ak whapea. Kine masangi ai. Ia o whiaku, ia o lea lava. La e alun whale. La alun whale. Kangolo le ako, lima kala, o vai kaimi leo kasi iwa fiku konu, ma fau la por kaimi ngau ai soifua mai pele ai, le la o koe famkalaku, besa kupu, ia, fai mai loa, o walu le fale, o whapea po ai le kangaka, koe whapea foi le siaso, kua foi le aonga o walu kai, ai ba koe whakau i voi. Koe whai mai voi. Ku wala wā onga. Ia. Koe a mai foi leo lima ka la. Ai kei o ilo muri. O lale ki a kui kuala mako pasi. O lale wala kai minga la iene mako pasi. Le ave pasi ile li leo. Seu maro. Le ave pasi. A wa ki a kui kuala supukako. Ia le kangaka le whai mai kia au. E a onga le TTC a Samoa. Le a onga whawhai a onga. Le a eiti nā leo pai fōa. O le kangaka la leo le whai mai kia au. Le lau kia pasi ak. Ia. O le kai minga le ngō le pasi ni ia le a inga le ngei. O le pāneta o le ola. A o le ingoa le ua whai ingoa ia kangaka le pasi a mākou. Kau wanga ai pana. E ei por kalamba ngā tu ai pinga sau i le tu ai pi. O le kau wanga ai pana. Ke le ilopo o wana mlama lepo le ane kau wanga. A le ingoa ngā whai ingoa pasi. Aisha, ua fia o umaki ai geki a anga i le ave pasi. I a seo malo. Ua makua whai makau wanga. Kengi o le bank. Kengi whai a onga. Kengi whai ngā luenga le malo. Le ai se makua kumu le pasi kengi. Ia, lea la wakia ai kua male kangaka leo pai wha. O, kanga kongu wala lea whai mai a kiau. O whapea, ko kei lola ko benga kupu. Peia wa vaile boku moi whanga le Brian William. Boku mai ai oi lenga sikoa, sa wasikoa i le lenga sikoa. Ai si la ma ia, leo whainga luenga le bank, leo whainga luenga i aonga whai aonga, ngofo lo mo se malo. O whapea, lea ngara ka ngaka li e makua koa le loko a, ka ngaka li o pai fōa. Mela le o whai koe lau kala, naka lo ua wangone ua mai o lau moribau, whai mai o lau moribau ia se malo. Ia, o le mako mafukanga ma le ungari lea. Kanung mai Samoa i le kasi iwa
O le lua afe ma le lima. Lua afe ma le wha. E le ia ma se mako vevesi. Mau ke le i pisa. Whaalongo mai a mako kua oi esia le whaingolo le mako a inga. Fi le mu a mea uma. Le se mea. O le aka fo la nga o le asol ngai le ko vava ai aku. I le ko akele o ka ngaka ua o fue fai mai. O le ano lofa mai ai le ulunga ni dia. O winga nga. Fa pengala i ko ngon mako a inga. E mako a kausa afia la vale le nge ulunga ni. Le suga Taulapapa Fuimaono Satele. Ia ma le sunga fatua ia pai foa Satele. Le la son ngai. O se o le kamai kai ngai o pai foa. A kamai kere. Me kau fai a onga. Me kau fai a onga. Pe anga o fai aku sa onga le anga fa fai a onga foi le. TTC. Teacher Training College. Nga sa onga ai. Whaau mai lai ai ngā. A vea lom whaia onga o le malo. Whaia onga le malo. Vai a kunga e wha le lava le pei o le malo. Pei e siri e le kare sia. Koe a palai loi pesenga. Mawai lolo ngā vangoa. Whaia onga i loi pesenga. Wha solo kua isi a onga le kare sia. Lea laua malo lo mangu malo mai le ainga. Ele o malo lo la valonga mafau. I mea e aki nga e ai me fai. Le nga kai me fai o le ainga, me fai o le ngu, me fai o le karesia. E fa nga yoi la valonga mafau. Le ki oa foi le kala ia kamba eva fo mai o eva o le ola. E ola mafau e ala. E ala fai le mea, fai aku le mea, fa malanga ia aku le mea, me le uma. Amui a whangai a inga ua iaisa ki ngā whapengei. Wau su ngā whamai iaisa se ka ngaka whapengei e le leilonga mawhauwhau. Ia lea la ua e moifo leaka. Ua mako kua. Ia lea ua valu se furu kau sanga o seu malo. Taulapapa Fuimaono. Ia a e fiku se furu kau sanga o pai foa. Ia whawhakai le lofo le kua iei kau sanga kere. Ua ma eu le lofo le kua. Peo ngā, sa o MC. Amu ia e whaalongo mausus kai mākua. A wae whaalewa inga i o lako wasu. Le lau wa whaumi e aso soi fua le ngai fo i uso makua ia kiau. E le kamawhalangi ia onga o longa uskai ma le awa i mātua. Le umisa kalanga. O le a whapau ma isa o wham kalanga langa. Pe o wheak, wa velar whala, wa kau whenga whaise malolonga. Ia, le pa iae a inga makama, kama foi ba inga. Usonga kumua pule ku au barakau, a inga le kai ma le wafonki. Ia e kai ngange o kako kai, whale nganga. Sunga preskego steak plong ofisa, e sunga le kopo kai o sauinga. Ai masi ele fionga pe kiriak kau paula au mar faltua ia ua maulunga ma ua ku maki e imi yaso ia le mako kalanga ua fao aku ia maguia lava le alo le fai ungol kaku aso maguia le aso i fua Taulapapa Satele ia ma le fionga Fuimaono Satele whaftai mo lavnoa. Hei! Ia, maisi paki ngā lele. Sa nganga fo e fa ko maulunga. Ia sila fia fo i o mako e ai kau malele mai fafo. Paul ngel fe kalai ngalo fa sanga i ma kau kua fo il malai mal maokai. I lalovi i e suai Taulapapa. Ia ole fe kalai nga fo ia Fuimaono. Ia ole o kausi upu fo ia wa fo ile le ai ngai i ngai Samoa. Ia dala nga le ave la vango ia fa ka fo ile la ko mafkanga ma kua. Ia ngai kemi ala aku la vangor faili ka mese pese ia kufa mai lole ka ko mafkanga fa molmoli
yo tel kit bonge tutrei sina tutrei sena temen nakamela ni company moanare kamalie la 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 ikamaya kamaya ekot yo tel kit bonge tutrei sina tutrei sena kamela ni company moanare kamalie la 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 ikamaya kamaya Sina dawa Sina dawa Sina dawa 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 Sina kona Sina niusa Sina kona niusa dawa Yo tel kit tutrei sina tutrei sena temen nakamela company moanare kamalie la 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 ikamaya kamaya Sina dawa Sina dawa Sina dawa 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 Sina kona Sina niusa Sina kona niusa dawa Manaya sinoya Noa asoa Ioya Nunano Maheta heta heta Oye ye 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 Oye ye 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 Oye ye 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 Oye ye ye Sina dawa Sina dawa Sina dawa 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 Sina kona Sina niusa Sina kona niusa dawa Manaya sinoya Noa asoa Ioya Nunano Maheta heta heta Oye ye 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 Oye ye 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 Oye ye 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 Oye ye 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 Sina dawa Sina dawa Sina dawa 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 Sina kona Sina niusa Sina kona niusa dawa
lava le, whaile whawhiawhia, a whai wa maua lola ukau mafkanga. Ia lela avatu lava noa ile sosoangi a Samoa inu se i whaama. Pa ia lo tātu tau maftanga, ia o ngā whaina le kako whaamala o skingo, ua vela fo i whala. Ele koe umi. Ele koe umi kako pokalame ile so. O mātou ta mārunga la velangi. Mātou a whia lau a whio le nei vaenga le aso. Mātou te talo, ie whamanuia, whapaia, au mawhare atalia, au aso mātou mālos. Mātou talo lau a whio, whamanuia, e ala i sua whoroa pere su ki visu. Amen. Ia, awa maua lola ukau mafkanga. Ia kali lo le sua. A le taimile nei. O le awha solo pēr kako po kalame. O na whaise na kuwaila i kiki el kako po kalame le amakanga. Ia le ala lea. Le a kau wha soo kuwaio kako wha fianga. Kako po kalame le so. A iai ka ngaka e. Ele i mos tau maftanga. I ona si i lei lunga le lima. O le taimi fole nei. E tanga ale wha alua le tau maftanga. Kanga le wha koru. Lang o aso ngio le aso fia pēni o whai atu. O le mea mua, o le shortcut. A le taimile nei. Wrong road. O le alunga ngā tātou pokalame o no wala au atu lele. A soifua family. Se wha mo le mole o le tau wa manole nei. Wha mo le mole soifua. Ia. Taimile nei tau mafa, whaile tau maftanga. Ele leilo fo i le ainga, o lo toa pele moa. E tanga le wha alua, wha tolu, wha wha, ia ngaka lo le wha wha. Ele au atu le wha lima loa, ai solo muri. Ia. Brothers and sisters, family and friends, Taulapapa. My name is Joanna Folole Soifua, and I hail from California. We are the children. We got 4 of our siblings, the 5 that are here. My older brother from Utah, California, me and my sister, Julia, and my brother, Lito, and his family, and my niece, Aubriana. We're so grateful and honored to be here to celebrate our auntie and uncle's birthday. We're so happy to be here with you all. And I'd like to introduce my sister-in-law and my nieces who will be doing a couple of numbers for us today. We love you all, thank you, and happy trails. Na ke aloha e kau kalei ku poli Na uku makana aloha e Ke ia na e pula mamai I loko kunau Na ke akua e malamau
ia o ko. I lift my voice up to my family, whose love I wear upon my chest. This is my gift of love for you, from this land that has nurtured me, 'cause it remains here in my heart, cared forever by God. Here is my love for all of you. Na ke aku ai malamamau, e aku aloha ia o ko. Here is my love for all of you. All of you. Iloko kunau, na ke aku ai malamamau. Here is my love, e aku aloha. Here is my love for all of you. All of you.
Samoa Sabali Mabeloa Maleatoa Aule Puitua Epoke Saleana Tepatasi Luma Ilesuma Rolela Uala Yamala Mia Pia Ua Samoa Mais pachi nale, fianga soifua family, mai California. Ia manacho le apapa aveloa pele chacho poklame. Ia ele chacho nunga ele choi mamao. Ele chacho taimi wa lofa fo, wa vela fo il fala il aufenga renga to tofi ele tua. E cha pena fo il shala to opu fala nganga awale sa pachi atayau. Ona manacho lea e bala watu ele. Le afionga ia toa, ia pole fetalainga fo ele awanai. E whainga chale ainga salmalasi. Le to li ina iba iai aingo le mali atoa. Le awanai ia malma malu ia sa solu. Le to wa noa le nei fa mole. Ia faili se fa mole se ta mo se pesele na le ana ai wole wa longo mai o lo matua le o to ata pena mai fa
Ya, lawa fionga toa, ropi, ya ole a, lawa manoa le nei ya wa fo ile, le aichen fa fia ile, ile aso fa nau le sunga ya Taulapapa. O te fa malie atu. O le watele na o mai tangata fai mai, e mawhaina e sau e pu se tato wata. Tina mata mai tai, o te fa pe atu, e le o ao iona le aso fa nau. So e re o iona le aso fa nau. A e mana o e pu se ata male, tina mata ma, ona e susule te sau noa le tamama tina e pu se to wata. Ni e te ua pu le ata, e alu e moe la wata. Ona e moe va vale ila ia le a la chilo mo moe maloto lua. Ya, abatu la va noi. La fiora ya toa le la taatu le pese, ya wala usasa anga fa sa moa wa fo ile ne ya so fa fia ile. Le sunga ya Taulapapa.
Whaftai atu, lea wanai family, ia wa foile nei aso mal wha moe moe whaingatala aina salvalasi. To le ia to filau na iwa iai a ingo le mali e toa, ia mal mamalu ia sa sulu. Ia le nei tula, ia toa le tau walunga leo wha fianga le so. Pena o mato whai atu. Ua ta oto isi vaenga. Ona ua lofa atu. Mo vela fo il fala. Ia ona wala au atu lea i alo ma whanau e tupunga mai. Ia Taulapapa ma Fuimaono. O le lato lasi wha fianga le nei awa, le nei aso ma le wha moi moi. A maea, ia ona tuatu foi le wha eili mo sana wha fianga. E tā le pese vabe. E le mana o mia le pese wosi. A waa pese wosi. E toi fufusua i unga li i le pese wosi. A le leia le pese vabe. E a whai esi na maa. A olo le teme pese muli muli. E a wosi mwhai ai. Wha maa ngalo ni o se sema ni o uleanga no o whai al tā maftanga. Ia le nea manoa. Ta pena mai, lau siva lena no ua oina i Australia. O le wha moe moe lau siva le taubanga na whai o Guam. Na mato wo lea se fulu au siva. A le tūlanga le mato au siva, tū se fulu tasi. Uma mai a tūlanga, a tū se fulu tasi ai matou. Ia lea la ua tō tantanga ai i alo ma whanau. Ia le sunga foi a Taulapapa ma Fuimaono. Fa
Whaftai atu, whawhiwhianga le nei tūla le aso. A tau sila e eini whale e tonu i lima matanga. Ono le whanau le tō ina e awhatasi isi. O isi e palalangi, o isi fo e maoli, o isi fo e mai le atunu le o intia. Le nei tūla le a matu le manoa le whaili. La tae le pese vabe le tasi. O na taua lunga leo le whamoi moi. Le nei aso, ia na tātou a ngai atu lua ni si uia wale pokalame le ni aso. Na whaalau whaftai. Go
Tata fie pore tawar susan pomi Mai mai ale pomi Pula malaya te viki tareka Rara mori ore aronga Kosa na wahi ke wakala salasa Di bulan pura ke sana Namuni viki vanuara idai Dona susanga me toro tape mai Tupuko viki pero kuetai Ibura bura malaya me kalai Yeah! Era mai lei curezele Mi ora kine langilani Era sutipi sitakayani Mi era vitirurana menani Era mai lei curezele Mi ora kine langilani Era sisipisi takayani Era vitirurana menani Pura malaya te viki tareka Rara mori ore aronga Avosa na wahi ke wakala salasa Di bulan pura ke sana Namuni viki vanuara idai Dona susanga me toro take mai Toro take mai Dupu ke viki te roku etai Ibura bura malaya me kalai Yeah! Era mai lei curezele Mi ora kine langilani Era sisipisi takayani Mi era vitirurana menani Era mai lei curezele Mi ora kine langilani Era sisipisi takayani Mi era vitirurana menani Pura malaya te viki tareka Oka oka stana Loro uma elele O piriti wala fere O tele lope ama fe Tra rofa ya china lo fale masoa Ama mango versa au loa oresa Jesus Hey, hey! Alo la versiva Alo fuori via nei vai ma piatti Ma lola bar sa. Ya. Ole tau alunga le nei ole fa mo le nei yaso. Ole ale a faile tau alunga le ainga. Ainga ngalua. Ya wa foli po kalame ma le fa mo le. Sunga ya Taulapapa ma le afionga ya Fuimaono. Ya le tau pou. Ya sumaya la tau alunga le tau fa fianga le nei tula.
Mai se pese vave ngale se kasi fa mole mole. Ia ona fa mai ai leo tātou po kalame le sok. I sit to tell them, I sit to tell them, I said whoa, I said whoa. Be my
Ia, tō mai le sela. Ko whaleleia le sela wai loa. O le la wha mai arka ko poka la me le so. Penga mako whai aku le kemi o sola. Wa lo fatu. Wa vela fo le fala. Ia i fo ia. Whawhia ngai ngā kaulangi. Ka penga langa la unga mo le sa paki a kai au. Ao inga si le fua la inga kaukai. Malo whaka masoali ai kupu ma o le akungu. O ngā whapea leo Samoa. Ua mamalu kua au ma fua malu. Ai ao inga e whangua le fua. Masa e kupu makamali le vau filifili. O ngā whaikau leo Samoa e whapea. Ua pau le kua vau. Ai ao inga kukia le seunga mangofo ia farseu. Ua le koe nganga. Ua oro kalia lupe o whanga. O lupe maungu. Ma lupe o pupula. O ngā whaikau leo Samoa e whapea. Ua lilinga le whangakia. Ua pau le kua vau. Ua mamalu kua au mafua malu. Ai au ke lei kaia le au maunga loa. Ma au ka kale le ka awhia kua lua ngaifa ngai le aso la inga sa somangi. E au anga au whaakulau la au kumangu. Wa e whaikapa ia ma mamalu le so. Ai a le malu malmamea. Ma lola whalen ko ese. Ai ka ingange re ka o konga i asa e pe o whekalainga lo fsao le kui mangua. Lelewa maea o ngā whaalangu ka pui whangua. Wa maea foi o ngā usi le whaibar kaukai maka parepala. Wa ula foi whengule a wafa whasaua le kosisi lese. A wale a soma le wha moi moi. Lewa maea o ko calling iul kwa oi. A wale va ka puia soifua. Le kangaka soifua. Maloka ko ka pa au sili le langi. O le soma le wha moi moi. Lea ua ka ngu. La au soifua le ola. A wale a lofa ma le anga le leo ka ko ka pa au sili le langi. Nga mangaku le so. Kulaunga le au whainga ulenga kofia le kua. Wapa ia le ngā kala ka koa. Susu ai le au whainga ulenga ko kofia le kua o whioi ar kale lei. O so ka kau penga awhai le langi. O lo a whia ma papa au. Ile maoka. Le susu ai o Taulapapa. Susu kongia. Whakei o le mali e koa. Man mamalu ya aki malau kolo. Moli aku le nganga whafkai kele a wale so. Pai ai. Ainga malako kamba. O kamba foi malako ainga. Leo songa malu ya ku mua mapule i ku au malakau ainga le kai ma le vao fonki. Ai kai nganga sua ma le vai whangua. Po fōma i ku langi sa ore masale au mua. Ma le lau ngiengo sa e lua. Whakui al vai mangana ma koko or whale ula. Ma upur mangua kele. O pa ia ngā mail malai kele. Se ia pa ia fili mapure ku. Ngaka wilo ai malo sa moa. Le ngai ku lau le aso. Moli aku le nganga whafkai kele. Ele susu mai le au whainga renga ko kofi. Whawhikai le kua. Wakau ngu le wha moi moi. Sa ka wao whaupo. Sa kui le kua ma kui mulu panga ma. A sa moi le kua. Ia ka ngu le wha moi moi. A wan ngai aso. A leo ka ngu. Leo wa papale ngai le funga lepa. Wanga nganga fo se malama i kuasa wa. O lupe sa vao ese. Wa fui whaakasi le aso gei. Ai le mangako e whai le leo whaava. E whai ma wafonga ka momori a wapa ia ia inga ia. Le susu ai o Taulapapa makongia. Whakei o le mali e koa. Manu malu ia aki malau kolpo ke whape foi. Susu leo soli o le mali e koa. Alo le mali e koa. Polo pui pui aki malau kolo. E ala inga kawaanga ma le lako kama.
Fale fiku le kanga loa ngalo e fama kula sa longo. Kaka le vau ma upu ya fale la kai. Ma vai ngo fo fia pa ia nga wa le so ma le fa moi moi. Mori aku le nga fa kai kele. Pa ia le au vala ulia ma sa mo upok pok. Loko kali ma loko alofa kulai. Wa ko si ma lava le fale si inka. Awa loko si se la ile so ma le fa moi moi. La sunga ya Taulapapa ma la fionga ya Fuimaono. Ya ile mangaku. O le kala e fai a Fuimaono. Fai menga sa lau fai ai kumua. Fai menga usu le Fuimaono ya o i lau fai ele ngafa. Fua vai iti. Fai menga fai ai le sa ili ngā malo. Peengi a ingo le kama. Lea o sila i le sol pai a inga ngalua. A inga i o le kama lea o sila le so. Lea o kou kulai mo kou a fia mai makala mai au. Mori ma winga o ngore kou alofa kulai. A wale wha moe moe ngi aso. Le vala au aku. A le wha ngau a wale wha moe moe. Ma kou ki asu aku vai malu i poenga. O le aso kou sila i le so. Se kau mafukanga la fo se fai fua wa ka penga masaungia ringa i kua ainga ngalua. Ma kou ki wha malu aku. Wa pau wa fo wa i ere kua. Wa mafu wa ringa i aso ma le wha moe moe. A wale ka ringa o le sua ma kau mafale au bala ulia masa mo upoko poko. E mga kule le solo ko walofa malo ko kulai. E ala se lengi fo ringa i aso. Mo liaku whaafkai kele. A wale ngi aso ma le wha moe moe. E le punkia le langi. Iai wha mangianga le kua. Ko e whaaku kumu mea o whaanga ngoinga. Ongol ko walofa kulai ngi aso. A wale wha moe moe. E nga mga kulea. Inge o kou ku fasili po le alma fuanga umako whaiari ngai pokalami. Sa mako ka wa ngai ai pala malo ai ai mafuanga. O ngol fisikai o vaenga i leiku wa mafu ai ngo mako wa ngai. Fa faingo fie se mako me alofa. A wale sunga ya Taulapapa ia malafionga fo ia Fuimaono. Ia mangaku lea lau sunga le pikopo. Ia se me alofa whakau wa alea ka penga masaungia e ai ngalua. Va ai le keke fonga fale mo mua fa mol mol va ngalong koru. Vai nga mo mua se ke aku ile. Ele sunga le kai saunginga. Leo a mai ang kuinga aku ma le whaasolo. Lima se lau ka la au skalia o lo whai ele whaasolo lau sunga le kopo. Ia marikeke a wal kau mafukanga ngie kula le fiafi se ki kau mafa. O le pusa pi supo lea po le apa palangi. A was kau mafukanga i le fiafi. Alulumo le kopo. Malke ususi lea lo pasesi. E afe kala. Lau sungal peleskeng ol steak. Le ngalesa e ngaluenga sa e whakangwinga i le so. Whamanguia le makua. Ai masi fori keki. Vai le vaenga mo mua lesi keki lesi piko whamolmole. Moli aku sungal peleskeng. Lea foua e la e le whaasolo e lima se lau ka la Auskalia. Pusa palangi lea, a walau ka mafukanga le sa paki a kai au. Malau ke ukusi le afe ka la. Ea, vai ke ngai lalo lo leka penga whaasingaku lo leka whamolmole. Ma ai le aulo ngai ai, le aulo la po ngai lalo ngai momole wha aulo.
Ia, va. Lea foi wa e la e le fa solo presidente finau. E lima se lau kala Australia. Ia malkeke le awase ki ka mafangi le fiafi. Mala upusa palangi le awase ka mafkanga mo sa paki akayau. Mala ke kusi le lima se lau kala. Vai lesi aulonga fa mole lo leka. Ia o lesi peleskeng o le steak. Ia chain chun o chun ten. O chain kun. O can full. Po can full. All same. It's no o Jackie Chan. O la o keke tau mawhar ngā wha mole. Ia, o lea fōua la eile. Lima se lau ka la Australia o lau wha solo. E lau pusa a pālangi le a wāl kau mawhkanga. Ia malau ke o kusi le lima se lau tā la. 500 Samoa is not the same your ula. Or it's 500 tā la Samoa. And a 500 tā la Australia. Oh. Tau si makanga luenga me kisi wha mole. Ma aile keke whonga whale lua ole. Vaenga mua. Wha ake aifo ile. Pai whi au me kisi. Ia polo kausi makanga luenga. Ia la whaua wha ula ile. Lima se lau ka la Australia. Lau pusa palangi ele mo lau kau mafkanga. Ia malau ke ukusi le lima se lau ka la all same $500. Ia malau ke ukusi ngai lima se lau ka la. Ia sungal whawhengai ngā seleka. Vaenga longa lua keke vaenga long koru. Ia whaake ai fo le ngā seleka wha mole le sungal whawheau ngā seleka. Ia lau pusa pisopo po lau pusa palangi o wal kau mafkanga ma lau ke kusfoi. E lima se lau ka la. Ia lau sungale. E kopo mulipola oliva. Ma ai ale aulo ngā wha mole. Lango ngaka mangongo o auloa mea. O ia ka miki mai mangongo o mulipola ma kaupau. Lea whaua e la eile. Lima se lau ka la Australia. Lau pusa a palangi le a wal kau mafkange le fiafi. Ma lau ke kuse lima se lau ka la. Wa ai ale fusi aulo ngā wha mole se i. Wha ke a koe pekiriaka le sunga foi a kaupau. Kasi lea o anko esel au lelei. Leanga o eia me o auloa. O muripola ma kaupau o eia ia. A for orange. Or A for apple. Ia lau pusa palangi le lau sunga pekiriaka. Ia malau ke o kusi le lima se lau ka la. Ma ai ale aulo ngā wha mole se whake aku le. So soangi le kopo. So soangi mua. Pausoa ne emia tamen. Ke ngā whai ere kau mawhakanga le fiapi.
Ya. Ya lewa ia foi le fa solo ngo ke a ko lo se lau kala. Ia marke ke fa il ka ma fkanga ngela fia fi wa ke longa ke kan ko kase ko ai ngo lo ngi sina lo makua. Ai ai se me ke mga fa mama fanga. Ia saul au kamala i o kua. Ole ile kua e plenty. Ia mal pusa palangi le fa il ka ma fkanga ma lo ke kus. Kol se lau kala. Ya, ke aku le sivaenga nga ya, susuangi lua ya, sa moa nu fa molmoli. La fo wa mai ona baku fa solo, lua se lau kala ya malau pusa palangi, ya malau ke kusi. Kol se lau kala. Ya, lau sungal fa ko maulunga. Pa masulusi. E le mawhai ngā ka ia I whale ka ko mawhakanga. E le ka ia I whale ka ko mawhakanga lo ka ko ngofai lo ka ko ai. O le kumunga o mako nganga ma lo mako sila sila. Penga o mako whai aku le keimi o sole whainga ka lo whenga iai. Ma kaula papa kau singa o lo ka ko ai. Le ala foi le o mako le ka ngisku langa mo mako kilo e faile e le la sunga. O mako fa maopo fa maki e le. Lo la ka iai ka ko ainga. A walo fenga iai ma ka le papa. Ma fuanga le fa va le nga fe ka lo fa ko maulunga. Le nga ke ma malu lo fa ko maulunga. O fa lo le au lo fusi ke ai a fa fa molmole malau pusa palangi le fa molmole se sia ele au lunga I lo kwai fa molmole ia malau ke kusi le e ai foi le fa ko maulunga lo ilong fa ko longa la vea yo ke nge ki mulfangua a o nga mai e ku ka maro loe va ka maro loe ngo fol fal e o mai faile life e o mai faia mio I ya le la e fa ko le fa ko malunga si wea ia por fa ko malunga ya a nga luasu pelengise ia mai ke fa molmole ia malau pusa pisopo malau ke kus. E le mawhainga ko ua le meri ngai. E ei ainga ngā lua o le kamaya Taulapapa e maisifoi le ki ngai a Fuimaono. Malanga ma mau mai lava ia kungu ma mau. O le moli mawinga ma le alofa fa maongi le fea ngai ai ma kua ngangi. Ai maise foi kua whawhinge. Ia, rope le awanai, Rufia le awanai, ia, o le whaaloalo lea, ke whai erika o mawhukanga, malau pusa pisopo, pusa palangi, ia malau ke kusi. Lilo maiava, ia whai kālo ngofwai ma le fionga ia Fuimaono. Ia se kua whinga fo e whaasingore, lo ngofwai wha saipaia, ia lang o oi fo e la inga kawaanga mali, malako kamba. Ia se whaaloalo lea, po se mea lofa lea, keke. Ia malau pusa palangi lea, pusa pisopo. Ia malau ke kusi lea wha mori. Whaasolo ma lava ka ko keke.
Whainka leo soli o le mare koa. Ka pa au maenga e malu waia. Taulapapa ma kongia. Ai me se foi whakei o le mare koa. E pole pui pui e. Se olu e kai ngangi foi le whekalainga ia whawā. Ia wā foi le whenga ia i lalobi. Nga mga koe leo kongia. Lau keke. Ifo keke wha mole a kongia. Kongia ngari. Ia malau ke ukusi lea. Kalau papa Tony. Ia lau keke malau ke ukusi lea. Kalau papa Kingei. Keke malau ke ukusi. Fuaka. Lau keke ma lau ke kus. Kalau papa au kalanga. Kama ye. Ka se furu a ba. Fai pa ipo markonga sau le fiki sau lingi uwe sau la le ku valu ia e fai ul Samoa au kalanga. O levan ka masangi. Lau keke e ma lau ke kus. Kalau papa ngele. Keke ma lau ke kus. Ya, lau a fionga ile, pulengu. O lau keke, ia ma lau ke kus. Paalu ke fongo, lau keke ma lau ke kus. Si ai lunga le ao le ango, e kau le masangi fa molmole. Paalu ke sione, keke ma lau ke kus. Ai no o, vai moa ai no o. Mai keke e a ai no o. Ma lau ke kus. Se ulungiu. Mai keke ma le ke kus. Ma ai pe ai kanga kai ai ale ai ko fa fo mai la ngole ai o le ai ale ai ele ai e fa pe nga fa ngo me la ku se vanga nga ai se singa ma sangia ba ku ye lo ka wa ba be ya ya se ulungiki mari keke malau ke kus. Se europeia. Lau keke malau ke kus. Se urukonge. Oi se urukome. Fa malulu aku pe afai e kaule le aku ka unga ko ingoa. Langa o le konga. Se urufei. Keke malau ke kus. Se va kasi a kimo. Keke malau ke kus. Se a whaalongo mai o bakul ke kusi va velunga lima o ba le mane ngai kongo e se whakumango. Hand up or stand up, I know you. Ami kua ngai la whaele. Kasi lea o friend. O friend lea o le makua le leia e kalangoa mea ia. E lai kiki longo soifua. Ka ua sionge. Ya keke malau ke kus. Faoi kongia. Keke malau ke kus.
O le afoa koriaka, oi ko iaka, oi wakau ngalo ia ole ngō ko iaka. Lau keke ma lau ke kush, ka ngaloa koriaka. Silika whaluke. Keke ma ke kush. Wharekua ia makiwa sau. Keke ma lau ke kush. Ia, si au kua whinge pēle a lea ngā māmai mai Auskaria. Le tina matua foi leo le makua inga. Koe ukaia foi lea sengi. Lau keke ma lau ke kushi lea. Ko ala se alawa, lau keke ma lau ke kushi. A maka whawhai miriama, lau keke ma lau ke kushi. Si mai rungole au a miriama. Wa ke amar keke i a miriama wha molmoli. Loleka. Le misir keke i lau le wha molmole, le angal ke ukusi a le misi wha molmole. Ia mai ka mama kua ai ngu, me anga o wha ai e wha. Oi ia, whaulu. Oi, skeke o ia makiwa. Se wha mole molea. Ai ai au a misi aku le keke le se isi i fua lunga lima ngā mai maila e le wha mole mole. Lango mā kou ngai ele o mā malama ia kā kou ngai. La la ngā ka kalo aku ai a wala au atu. Ia ku mai le lunga le au. E whai ngō fia mā konga whai ngā ruenga wha mole mole. Tuna la whaele, keke malau ke kush. La uo ma mai a le ason. Kasi le whai a mio i aso iwa laki lo le wha pui oi. Wha vāngo whainga. Lau ke ukusi a malau keke e iwhar keke ngā ia wha vāngo whainga. Wha vā paka. Lau ke ukusi malau keke. Whawangiu. Ia, mai keke I ma le ke ukusi la whawangiu. Kui whasinga pako, lau keke ma lau ke ukusi. Se whamolmole apo imi ka I saipa ia whamolmole. Awa, marili e ia, leanga o le mea o le sau I le pako pokalami. Ngei ke o whaamala ia inga ia o ngei kua kui lea kua le o le whaamaong I lo walaunga. Lupe tamatimu, lau keke ma lau ke okusi. Janet. Ya, keke male ke kus. Oli Taulapapa. Keke malau ke kus. Lawa lua keke alele ko mingoi min keke ko I.
wakuai ama pokalami. Kamai ka imakua leo ka kongo. Su Samuel. Alau keke malau ke okus. Lole kapea ke okusi malau keke. Ikangia sionge lau keke malau ke okusi. Sele sakeo lau keke malau ke okusi. Yoanga whaava, keke malau ke ukusi. Yoanga whaava, si mai lunga limo ka ka pa fa le o kulang keke fa mol mole I lo kwai. Si Elia Samsoni keke malau ke okusi. Meko malai loa. Ya la umang loko. Salea. Aninome. Laula au ya feka. Ava fonti. Ya o ke masalo leo o fa sopole. Se me alofa waringi aso ma le fa moi moi. Ai le mawhai o ngā ngalo ngai ki ngā ngai ka māma ku kua ku I mai le muli papanga. A wale wha moi moi ringi aso. Ia kau lau le wha moi moi. Ia manguia le wha moi moi. E ieri ki ngā makua ia kaa. Ka Samuelu. O lea le o afio mai o ngō. O le mālose le o a kokoa. Ia o lau ke ukusi lea. Mai masakeke. Ia ma le uso fo ia ki ko. Ngali. O lau ke ukusi lea wha mole mole.
ia mafotu vai tongi. Ai ai a se o misi kongo le hol nge fa moli moli. O nga si mai la ia le au. Au nge ia so la ngonga maka moli ku lo le nganga mali upo e kaukala ngi yaso. Ai fa ali mai po yese po misi ses. Ai ale ai. Pe ia nga sa ngoal ka makua ia fa va. E iai a inga e mai fafo. E iai fo le kari kongunga o mako. O maua lunga maka ngō fia le fia o mai makala mai au i basa e fia ma basa e afi. O ngā mori mauinga le aso le sunga ya Taulapapa ma le fionga ya Fuimaono. E i fo le se mangaku ya ke i mako. Nge ke ua mai aku le ngei pokalame. I mako wanga i aku i o ko a inga o kako ko mau paolo ai. O ngale maua le ska ko mafkanga. I kuā lo ka ko ainga. Nga e le mangaku. O se mea lofa whakau waan nge o maua. O ngai koko sa moa i o wā se a maua i. I oi a skaria i ka ko ainga po Amerika. Ia le la fai mea lofa kuai. Le a wangai. Ia. La wa koko le ai. Aleka. La wa koko e kala masile wai. Kala masile iai ko su mai makala mai au. Iva. Moli a inga. Pamol mole. Kang ia mangu mita. Julia. Favalito. Favalo leka echeru. Richard Ekelu. Richard Yelomayava. Luela Kawilili. Luela Kawilili. Kui fasinga fatu. Fato. Aolele se kali. Ko pausengi. Carol. Fava folole. Shalawa. Lupe. Chamachina. China le wanai. Ya, mga kulewa, Paule se me alofa wa. Kau awai foia. Whangau ngea wa foia fio mai makala mai a aole. A inga mai fafo. Ianga mga kulea Samoa. Mako ki asu aku vai malu puenga. O le a se mea wa mako mauan ngea asu. Pauan foa e le kua e whakingoan kako mafkanga. E leo se kau yo ko ngaruenga maloko wa fio mai. E maua lunga lo mako kilo mo mako vai. O wale ko mafkanga. Mare sunga ya Taulapapa. Ai maise la fionga ya Fuimaono. A wa foi le fianga ia foi mar fekalainga ya fa vai. Le mafkanga i ngai Samoa. Ia mga kulea ia. Au ima se mako fa mkalanga. Nge aso mal fa moi moi.
anga le aso. Lea foi ua mai anga ka penga kulanga o mawada so ma fa boy boy. Fa pele se mako kala nga se mingu ke alea. Ia nga ua mawalunga ma wa kuma pu e ngai afiafia warka ko mafkanga ma fa boy boy. Wa pele se mako kala ia la ufanga luenga ko kofi le kua. Ai mai se la ufanga luenga ka ko steki ia la fo mai lo ko fa ko kwa. Pais ka ko kala momoli le nga ngar fa aftai. Ka war ngai aso ma ma au. Pa ia la wala uria. Pa ia ka ko ngu. Usori malo ma de ko fa kei ma le lau kinga lau le lei. Ia la ko ka poinga mau. Ma maru ia aki ma lau kolo mai se ma malu la wala uria. O feo ia il fa ko kanga. Ya la fo mai se ia ufes ka ko kala kasi pe lua. Fai kawang ei ngai afiafi ma ka ko fa boy boy. Aftai. Markau. Ke mengaku mai warga ko ngofo ai. Apa peo ngai ke pia kari foi kau. Ko orka ko. Ya. Sila ele kasi pusi balauria tapu. Le asa oful makai malanga pusi balauria. Ai, ia ile nganga man pa moi moi. Yo ai ke koi la ko ia. Apa pe ke koi kilo se siku. Le mo ma ko ya. Ai ya se no ala ko. Ya ala so so aku le mo le nganga pa no. Alo ta se o. Alo ko le mo ko le ka. Pai lava ulu giu wa kle kia se ai longa lava giu wa piringa. A fiafi mai kua se fape ngai. E kere lava pe kua. Lava pe kua le lake ai longa lava pe kua kai ala. Ya ula se pao kala nau. Lo ke baba la kule o mako lo o le yesu. Ya sao mauri le pa moe moe lea. Wa le asu i fuo le sunga ya kaula. Ma le fio ngana ngafukasi ya Fuimaono. Na mako kala ngai asu. O muia lo laua. Oh, baik. Dia lawa se apa lawa. Ora mai o pa semua. Dia kasi marka ko marka. Lepas mana ko le mai ama om no ke lo. Baru ka ko fie fa ko ama ka ko kai si de la. Pa le kele. Esa fai ba fo ko le aso. Debo fai ofa. O pela fala. Ayana tu ma ko ele so la fai o kai dentro ka ko la fala ni ka la tra. Lawa no ba ko fa pe ali ele lo fa para ma le ka tua. O le mo kingi lawa fa ko boy. E fa boy boy su ma ka ko pa se ma ro ma fa tua ya pai ko. E la ta ka ko se ni la tua. O fa boy boy sa fa wa ko. Ia la tua le o kan kai wa pe ka ni ka su. Ka ko fa ko prima. Kau sama mana suai suai supaya kau papa boleh besar tua. Ia pak boleh pergi dan tua pera supaya kau kalau ada dia papa boleh. E fai mafua pa wali lau lau pa ia lea. Au fai ngaru ngako kofi o lea kua le ngaka i ngā. O mau kofi le kako steki sunga pestere maunga malu au kafa. Sunga le pekeri aka. Ia e mesel mamalu o lea walauria. Koko au ma koko e fia kako akungu. Ia lea lawa uli poi. Ili maoka gea wala so ma fa moi moi. Fa pele se ma kou kala. Mai lawa le makanga fa moi moi se iau mani ngai kuwaso fa vai au kele. Wa malia e makai vai. O malia kalinga e whaolongo. O malia le papa i ngala ngala. O malia e whai whakoro ngā kama. I ngai aso ma le mākou mai kau. A kilo ma sila sila le mā au ngai wanga le fiafi. E rei whai ngō fia ka penganga. Wha pere se mākou kala, wha mā lou whai le whai. O se kongi le seo le langa kila wha pū lau le kuarima. Wha mā lou whai whai. O lea ua liu wala le lupe. Whalolongo maurunga a wale se rei pa ia pala malo o le mea mongi ale o koe kaungo fie.
Kei kai ange ua mawalunga ia ki ore kako mafukanga ma lau whainga urenga pia leo le kua. Ua mafu ai leo so. Ma ua whapenganga maka ngō fie kulanga uma o le mākou kakalo anga le leile a kua. Koe wha popo ngisi kausanga se keli. Ili sunga e Taulapapa. Maua le kou whapa ia mai le a kua. Aua nge kōr kimu. Maua lo malosi. A wale kau se ingo le kako ngu. E ka le siam ainga. Ia alo whangia whale tua ia pai Fuimaono Satele. O le whiongo whae ngā whakasi. Ia maua lo whina ngalo. Maua lo malosi. Whawhau kua i whae ko inga wānu lua vānu nofo. Kau se inga ngu e ka le sia. Ia mau kako ainga. Ia o le mākou kala. Ala mo whangau, ia wāko ko pa ia mamamalu, ko ke whaia mea siri, mau ko mangu malo ai. Malo whawkai mo kulanga uma, ia, alo whangia lau pa ia rea. Au whainga renga ko kofi rea kua, ia, whāko kumu pere uku. A wāre upu whola rea kua, ia, mawangia nganga se kere a wāre a kua, ma lona whina ngalo. Ia, alo whangia re mamamalu, alea walauria, maware ko whare pa ia i ainga. A se whaukau ia aki malau kolo. Ia mako malolo inga le lofo rea kua. Skaus kaimi ka apere ka ko mafukanga. Pui maanga leile a kua. Ka pēa whakuaki. Ia whafoi pere inga rea kua ka ko whola waki o ka ko ainga. Malu pui aloko soifua malu mako malosi. E ala leile a lofa manaanga leile a kua. Mamori ni soifua. Ile sa pake lumangai. Ka ko kau whaika lia le whamangkunga. Mara ka ko loko whafukai rea kua. Le mako kalale ma le leo. Manguia kere ngi vanga le fia paua leo sa ukalo sanga wha e ka ke fia ula le ula ku persunga le kopo ya muri polo oliva ya ngala vale mo manguia la fia aftai Ua whamalo whafkai sa ngoi lau a fionga le kofiole ka kongu lau whekalainga fōi se ulu, wa whai fōi oi whai ma whonga kau mole a wā fōi pa ia ma walunga o Samoa e kai ngange. Suai lau whainga kofi le kua e kai ngange, whale upaulu kau su mamaenga, whale upaulu kau skupu. A kai ngange pa ia malu, ka pa au maainga o lo ka kongu. Moli aku le nganga whafkai kele a wā fōi sa nganga maka ngofi nge yasu. Lea fōua mai ka waku e wha makafi le asu, ia malo whafkai, sa mako fam kalanga ngai kula fiafi mali ngai kula le asu a kala le fileli i ai le lofa maleanga le leo le kua a fai maile e manga kua lo loko le mavaenga le kui mangua fa me le a fo i mangua a fai maile sa wanga kui mangua ngai sala fai a u fo ia e kongi wanga e le ongi uanga fua mai mangua o loi maka ngāo le fia le sunga ya Taulapapa ma le fionga ya Fuimaono. Ua malie le loko, ua malie le anganga, ua malie le sila, ua malie le vaai, i loko ua fio mai, makala mai a awa le so. O le mavaenga foia le kui mangua ma le kui fiki, a fai o lau faalo ma lau ke unga, o le au le palenga i mangumak, o le au le asoa nge i aisia, o le ale kaulu mainga ngai mokusia, o le a keu le whaku ma kua i onga le aso, ai maise ainga ngalua, mo maku kangaka, a waringe i aso ma le wha moe, ia lo whangia le kua, ia maua le kofaa le wha le kua, maua le upu forfole lau whenga renga le kua, ai maise ka pa au mainga, ia maua le kofaa wha le kua, ai kai ngange whalu polu, ia maua lo kaulaunga, pui ai lo ka kongu, ai maise le ngofua inga lo sao mai lunga lau a walingi a fiafi se mako fam kalang kele lea ia mangu kele inga ngi aso I love you all, thank you to come and we se ulu ya lo lafo lea se kulai mai lunga ko inga ia nga whakau wha mori ki o ngalo wha ngofua inga se va kasi Fava foi aí. Abi olha a fofa. Alu kamera ku meu. O saula i. Ya, se mako fa makalanga lea. Ia mangu ke le inga nge yaso. Ona o vala au aku lea fa mole. Kau mamau hakula uba ai. Lau sunga le peleskenge finau.
se wha mai a inga le wha moe moe le nei aso. O ai awa fi alu, alu. A oi awa fi ngofo, ngofo. Ai ngaka ngaka e ile lifi e ngofo, alka ngaka e lifi alu. O a as whangau o uso ba, ma siong whanakua, ke mga ia whaisa ngā nweka, le la i lau awangoa lea, le nga whai mua mua, a leo koe kumai le awangoa, o le ana ngai koe kumai i lau mua whanlaunga, se wha mone mole li lau lusunga lemsi, e le me whasa mua whapenga, a wa uma loka i lau wa uma, a koe kumai, ia lau ngua lola au, ia ka ue lola ia, wha maka ngā loha au, ia me la ngā ua whamalia koe lau sunga lemsi, whai kako kanwhai, faku uai lor kako fa mo mo man fa lalo ma guiar ka pe aku man fa lalo fa kai ya fa malu luaku onga ole pokalame lava nga au mai ya e pawale langang ele leia fio le malo kanga ka ako kol malos alo saule ki au wala wai lo le leia Taulapapa ma Fuimaono se fulu lima fusuanga lei ma so malo o le ala ka uso se ke malo ai a manguia kele nge aso fa kai fa malo manga kumai a fai o malia lo fingalo ma ia o me sili lenga ka ua familia inga ka ko bala ulia familia inga la fe pa ia le ku ai meshe ka ko uma thank you ile suafo Yesu Kristo amen. Wale tari upu. Lo mātou ta māpa ia, o lo whio ngā langi, mātou toi whafo i atu vi inga, ma le whaftai i lau whio. O le nei awa noa mātango whio, e au mai amo i mātou, whaatino i nai, fuafuanga, ma whaamoe moe ngā umo le nei aso.
O le mātou toi fo iatu o mātou wainga. Mātou vala au se e mua au mamuri au ia te mātou. Pui pui ma malutia lo lātou soifua ma lo mātou wola. Ina ima whai ono mātou tau nuu saonga le mui o mātou wainga. Mātou vala au se e whamnuia el tamā ma le tina e whitou tonu ia ele nei aso. Ia whapenao na mau o le soifua mnuia o le soifua tulu o nisi tau sanga mani aso. Whao popo i lo la soifua. Whamnuia fo i whanau o ainga. O i la tau sa tāpena ina le nei aso. E whaasino ia i la ua. Anga le lei le vala au lia o mwheo na mātou poto ma mori mawina le nei aso. O mātou wole mvala au atuai ala atu le swafa Yesu Keriso. Amen. Ia, main tātou whamnianga nei se lua mo le tamai a Taulapapa ma le whaletua. Hip hip! Hip hip! Mais whamnianga na le mo le MC. Hip! Mais whamnianga mo le whanau ma ainga. Hip! Mais whamnianga stasi mo le awhinga rueng paia le tua. Hip! Mais whamnianga mo au. Hip! Ia. Manuia sapat. Ia. Mai ngai pese ngai. Awa mai e folpo kalami. Aftai lava. So my, my, oh,
Malu